Tu dah cicing. Kini mulai dipanciang. Agiah bibit-bibit, tanam. Yo lah tasurek. Beko nyo tingga magian, jadi pangusaha, nah, iko buktinyo. Apo, mah? Samakin lamo iko karajo anak cucu kito nan ka apo. Kito ka apo. Sako kan bajawek mah. Bajawek dalam arti bapapah ka badan diri. Tapi kalau pusako batarimo. Makonyo sako jo pusako tadi tu, itu ibarat pitih logam. Baliak batimbanyo marupokan satu kesatuan. Nah, kini kito kaji sako jo pusako. Ah, itu sako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke ranah kini. Sako dan pusako sangat penting dipahami atau diketahui generasi di masing-masing nagari di alam Minangkabau. Sebab, hal tersebut merupakan waris yang harus dijaga dan dilestarikan hingga akhir zaman. Apa saja warisan itu? Dan siapa penerima waris itu? Seperti diketahui, perangkat yang diamanahkan menjaga maupun melestarikan warisan yang diperuntukkan bagi anak cucu hingga akhir zaman, sebenarnya sudah dipegang atau dipertanggungjawabkan kepada seseorang. Hanya saja, amanah yang diterima itu mungkin belum berfungsi sebagaimana mestinya. Guna memahami hal tersebut, masyarakat hukum adat Nagari Tigo Koto Silungkang, Palembayan, Agam, menggelar diskusi terkait sako dan pusako dimaksud pada Sabtu, 27 April 2024 malam. Diskusi terkesan ringan dan mengalir apa adanya. Namun, ke depan, diharapkan semakin dalam serta berkelanjutan hingga mencapai tujuan. Jadi lah sudah dibuek itu tu, ko bateh ko sagalo macam, luas sagalo macam, didaftarkannyo ka agraria atau BPN. Kemudian BPN diukua, dibueknyo titiknyo, dibueknyo petanyo, sagalo macam, iko. Tapi dek limbago ko ndak ado. Gitu kan? Ya, betul. Pintalaknyo tu ndak jaleh, banyak agraria ka maukua. Nah, tibo-tibo biko samo jo kajadian. Datang pangusaha, diagiahnyo hak pakai. Akhirnyo masyarakat di situ gusurnyo. Kalau iyo hak mah, bagaimanapun dibuktikan itu adalah surat. Oh, ndak bisa hukum adaik, hukum tidak tertulis. Nan ndak tertulis tu apo? Pelaksanaannyo. Tapi nan hukum adaik tu harus tertulis. Adonyo surek itu yang dikeluarkan oleh limbago adaik, oleh niniak mamak tadi kan tertulis. Tertulis. Jaleh punyo itu. Gitu kan? Nah, kalau ka dipakai, ndak masalah. Iyalah. Pakailah bara luasnyo. Tapi ado syarat. Kalau dipakai itu kan adaik diisi, limbago ditu. Itu, Pak. Apa caronyo? Bagi hasil. Atau disewo. Ado contoh nan lah menerapkan tanah kaum tu dipakainyo untuak perkebunan kelapa sawit, oke, nyo ndak mau jua. Iyalah. Karena jua ndak bakambali, gadai ndak bakatando. Kini bara nyo dapek per tahun dari hasilnyo tu. Ternyato dari hasil tu dikelola oleh niniak mamaknyo. Setiap kepala keluarga tu setiap bulan tu dapek 2.700.000 setiap bulan. Tu baru kepala keluarga. Tantu nan cadiak pandai, nan pengurus, nan lah pado adat niniak mamak alim ulama ado. Musajik makmur bisa dibiayai. Musola makmur bisa dibiayai. Kamanakan ka baraja mangaji sagalo bisa dibiayai. Kalau ndak, dari ma pitinyo? Gitu kan? Nah, kalau iko ndak kito lakukan kini, ndak kito bantuak limbago adaik ko, ndak jalehkan tuan nagari, indak jaleh alamaiknyo, ndak ado karateh kopnyo, ndak ado capnyo, ndak ado yang batanggung jawab nando tangan sinan. Nan baurusan kalua ka dalam. Lamo-lamo abih. Contoh, itu dah cicing kini mulai dipanciang. Agiah bibit-bibit, tanam. Yo lah tasurek. Beko nyo tingga magian, jadi pangusaha, nah, iko buktinyo. Apo mah? Samakin lamo iko karajo anak cucu kito nan ka apo. Kito ka apo. Memang limbago ko kito tagakan, memang karajo ko ndak mudah. Sulik, yo. Ambo sampai tahun di Kurai tu, ari Rabaa lu bisuak ka Rapek ka Gadang baliak. So, bagi pemahaman, ka dimuloi dulu cadiak pandai jo parik paga tadi tu. Lah mulo bakumpua siko bara suku tadi, Mak? Limo. Nah, masiang-masiang suku tu beko ka inyiak mamaknyo mulai manusun. Lah sampai ka inyiak mamaknyo baru dibaok beko bakumpua. Nah, baru diagiah sarupo itu. Gitu kan? Insya Allah rasonyo ko baban barek bagi kito, amanah bagi kito sadonyo. Sabab kan dari generasi ka generasi, generasi ka generasi. Ba mangkonyo kami maistilahkan itu tu mambangkik batang tarandam mah. Dek karano Bulando masuak ka Minangkabau ko tahun 1800 mah. Dari situlah saluruh nagari sagalo macam ko hukum adaik ko diancuan Bulando. Mako hukum adaik atau tambo adaik Minangkabau nan asli tu kan ancua sadonyo. Sampai kini dibuek tambo, ado agak 20 di tambo, dikumpuan, ndak ado nan basuo ujuangnyo ciek yo. Bang ko itu. Paliang 20 persen nan tahu, 80 persen lah kapantingan. Dek karano jo Bulando tadi. Datang pulo peneliti dari lua. Ba mancurkan hukum adaik. Ko dibueknyo lah sarupo itu, barantuak lah awak samo, ah. Awak. Padahal hukum adaik tu jaleh kok. Itu kan apo? Ah, nan ka dipertentangan. Ndak ado nan ka dipertentangan. Batarimo atau bajawek? Sako kan bajawek mah. Bajawek dalam arti bapapah ka badan diri. Tapi kalau pusako batarimo. Makonyo sako jo pusako tadi tu, itu ibarat piti logam. Baliak batimbanyo marupokan satu kesatuan. Nah, kini kito kaji sako jo pusako. Ah, itu sako. Sako tu kan adalah gelar kebesaran atau jenjang jabatan pangulu dan niniak mamak yang bajanjang naiak batanggo tu, itu secara hukum adaik Minangkabau, ya. Itulah gelar kebesarannya. Itu nan sako. Sako tu kan dari kapalo turun ka bawah, ndak ado di bahu baru ka nan lain. Gitu kan? Nah. Kemudian tu sako. Pusako apo? Pusako tu ado duo bantuaknyo. Partamo, kelengkapan pangulu dan niniak mamak. Apo sajo tu? Saluak, karih, pakaian, alih, tungkek, karih, tanah abuan. Tanah abuan tu bisa sawah, bisa ladang atau parak. Kini kadang-kadang tanah abuan tu labiah. Baleh. Nah, nan katigo adolah wilayah. Yang pusako tadi tu. Wilayah tadi itulah wilayah, tanah wilayah nagari, suku, kaum. Itu kan? Itulah wilayah nagari tadi tu. Otoritas nagari tu di situ tu, niniak mamak tu di situ. Maatur, mamaliaro, manjago, sagalo macam tu kan. Secara turun temurun. Barek sabananyo tanggung jawabnyo, Mamak. Tapi maaf mangecek kini, di ma se nagari caliak. Nyo ka jadi pejabat, nyo jadi pengusaha, nyo karano piti. Maambiak bala datuak sadonyo. Sudah tu bawa ka situ. Nan kewajibannyo ndak jalan. Nan indak tahu ko ibo awaknyo nanti. Ba ka mano manyalasaikan amanah ko nanti di situ. Amak lah mangecek je tadi. Banyak kini ko nan bawa gala sako, tapi indak tahu ah tu gala sako. Kan ibo nanti tu, Mak. Jadi kalau istilah kami jo si An, ado ampek hal, Mak. Tinggi ko, Pak. Kalau amanah ko ndak diapo, ado kadang-kadang awak nan indak tahu. Nan kaduo, ado nan indak amuah tahu. Ya. Nan katigo, ado nan lalai. Nan kaampek, ado nan sangajo. Nah, kok dapek nan ampek-ampek ko jan tarjadi di awak. Kok barek amanah ko kan. Sabananyo di awak ko, Mak, wah, magiah pangarahan ka kamanakan. Iyo. Ha, jadi kamanakan kadang-kadang awak nan lah tuo, kalau kini ko nampak ado, Mak, dulu bapangkek dulu, cadiak alun tahu. Iyo. Alun tahu suduik-suduik nagari, iyo, ranji-ranji, atak jo matun, wak jangkiran jadi datuak. Iyo. Wak sado nak tahu, jadi, iyo, model itulah kambang. Nan pandai, nak muah lo magiah katurunan, iyo, nak muah magiah pangarahan model itu. Iyo. Kalau lai amuah duduak samparan, diagiah kato-kato model itu, mungkin samo-samo macik, Wak. Ah, itu baru diturunkan kamanakan, Wak. Iyo. Ranji tadi, wilayah awak tadi tu, iyo, ha, dipertahankan bisa. Iyo. Kalau kini ko ndak ado, cuman tindawan kabanyakan. Yo, dulu kan, salah satunyo kelengkapannyo, Mak, saluak karih tadi tu, ado duo ranji nan dipacik, iyo, oleh niniak mamak tu. Satu ranji niniak mamak. Iyo. Dari sia turun, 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 iyo, turun, turun, kamanakan tu turun ado kan. Iyo. Nan kaduo, ranji kaum. Betul. Kaum ko sabilangnyo kan saindu. Iyo. Di bawah saindu tu ado, iyo, ado babarapo rumah, di bawah tu babarapo suku, tu, iyo, jaleh. Urang Malakok pun banyak. Ah, batua, batua. Tahu tu nama Malakok, nama apo? Apo bedanyo nama Malakok? Beda, beda. Nama Malakok ko nyo diagiah kesempatan, diagiah sapamburan ayam, datang kudian. Sapamburan ayam tu nyo. Ya. Dan inyo ndak berhak, pertamo, mamikua gala sako. Gitu kan? Nan kaduo, nyo ndak berhak atas pusako nan wilayah tadi. Ah, kini lah cadiak-cadiak nan iko. Lah pandai nyo manggugat. Nyo Malakok, lah abih sadonyo. Ah, inyo lo asalnyo no leh. Inyo lo nan makai. Iyo, nan cadiak leh. Gitu kan? Alah, ado lo nyo nan mikua gala sako, leh juanyo nagari ko. Ah, tu, ah. Batua bana. Itu kan. Iko nan ka kito jago kini. Terjadi, banyak terjadi. Di ma sih di Minangkabau ko terjadi? Iya. Sababnyo cadiak-cadiak. Iya. Mangkonyo di tigo unsur tadi tu, niniak mamak, iya, ikonyo tugasnyo nyo buliah maangguak, dak buliah manggeleng, lah dialeh duduaknyo, alim ulama jaleh. Iya. Nan katigo, pakaro ilimu sagalo macam labiah tinggi cadiak pandai ka nyo di urang bebas pado nan iko sabananyo. Tugasnyo ko malinduangi nan duo ko supayo hukum adaik tu jalan. Tapi awak banyak salah pangartian. Cadiak pandai nan mudo, alah paja sirah patang aja no. Ko nan marusak. Iko nan diadu oleh penjajah sagalo macam dulu sampai kini. Kini kan? Betul. Sampai kini masih dilakukan di awak. Ya. Namonyo cadiak pandai kan? Yo cadiak, yo pandainyo. Cadiak pandainyo manjago iko. Iya. Hah? Mangkonyo dikecekan tali tigo sapi, tungku tigo saja. Iya. Nah, basilang kayu di tungku, mako api ka iduik, mako gulai bisa masak. Jadi, pemahaman-pemahaman ko nan banyak kini kacau nah, jawab tadi. Kalau nan hukum adaik, ndak usah kito bicarakan di apo. Tapi struktur apo pun ka kito karajoan. Iya. Hukum adaik tu walaupun ndak tatulih nyo jadi, tapi lah paralu kito tulih kini. Iya. Adonyo limbago adaik tu, di situlah dokumen nagari ko ado. Pelaksanaan hukum adaik, wilayah nagari nan tigo tadi, itu kan, kama digunoan, baa parjalannyo, sagalo macam, ado dokumennyo, mako sejarah. Makonyo di Jogja tu caliak di Bali sagalo macam tu ado namonyo museum. Museum ko keturunan rajo apo, nan di karajoan, sampai ka adaik budayanyo tu ado di sinan. Mangecek di situ urang kan kenal karih, Mak. Itu lapan sambilan keturunan dari karih tu pertamo ado. Si A nan makai, turun ka si B, turun ka si C. Ado. Di awak, ah, kini pusako nan ado sarupo itu. Ado. Hah? Ado. Ah, untuak basah. Bagi babuek surek, sah ka surek tu ndak? Manuruik hukum agraria, itu kan? Ya. Pakai ndak hukum adaik sinan? Alek. Walau nyo putih tanah wilayah kaum, harus izin nagari dulu, Mak. Supayo niniak mamak tu nan macik hukumnyo. Artinyo, di apo di situ, pakailah tanah ko untuak kalian pasang. 100 hektar, pakailah. Tapi adaik diisi limbago di tu. Betul. Kapalo kaluarga ko. Sarupo Dharmasraya tadi. Walaupun nyo dapek 2 juta sabulan satiap kapalo kaluarga ko, kalau maringan ni, Mak. Iyolah. Kalau bisa kito tingkekkan, iya, iya. Nan sakolah ko ndak usah, nagari bayia. Gitu kan? Tiru Jogja, tiru Bali. Nah, kalau disambuang, adaik sandi sarak, sarak sandi kitabullah. Sarak mangato adaik makai. Ya. Dipakai wakatu iduik, ditompang wakatu mati. Payuang iduik di dunia, panarang jalan ka sarugo. Dak lengkap dibacoan, Mak. Mangkonyo lai jadi pameo sakini, Mak. Tapi nan ampek tu dipakai wakatu iduik, ditompang wakatu mati. Lah, kalau ndak dipakai, baa nan ditompang wakatu mati, Mak? Mangkonyo pakaian iduik dunia, panarang jalan ka sarugo, ditegaskan pulo lai, Mak. Iduik dipakai, mati ditompang. Panarang jalan di dunia, payuang iduik di dunia, panarang jalan ka sarugo. Tu nan falsafah adaik Minangkabau. Tapi kalau nan ampek sih baco, baa nyo, Mak? Ndak ado urang nan baco kini sarupo itu tu, Mak. Tapi nan didapek di awak dulu itu. Jan salah-salah kalian, cek. Minangkabau. Ibaraik tunggak tuo rumah gadang, Mak. Dulu kan ado tu nan istimewa tunggak tuo tu, Mak, ya. Kalau tunggak tuo tu lah goyah, gitu kan? Nah, mako alam Minangkabau pun ko goyah. Kalau nan falsafah tadi itu apo, lah goyah. Mangko alam Minangkabau ko lah goyah. Kan beda mak sabutan nagari awak ko jo nan lain. Nan lain daerah, karajaan. Awak baa kok alam Minangkabau namonyo. Mangko banyak di YouTube tu kan, Mak. Awak minta itu LKAM itu, Lembaga Kerapatan Adat Minangkabau tu kan terbatas itu nyo. Baliakan jadi Lembaga Adaik Minangkabau. Ungku tigo sajarangan situ. Sudah tu di nagari-nagari hak otonominyo adaik salingka nagari tagakan dek Lembaga Adaik. Ungku tigo sajarangan. Ah, barulah asli Minang ka. Dan diantaknyo ka batu tu, ah. Ndak mau nyo bacakak baduo salisiah tu. Datuak Parpatian sabatang diambiaknyo, tup, nyo. Batu a namonyo tu sangka tu. Batu Tikam. Batu Tikam. Datang lo Datuak Katumangguangan, diambiaknyo lo karihnyo. Urang dulu ndak bacakak, nyalasai masalah. Tang lo inyo. Barana panjang karihnyo. Itu gadangnyo batu tabuak sampai ka siko. Manyo karih tu kini. Kalau niniak mamak tu dulu diangkek, yo. Jadi datuak oleh situ tu dari mulonyo tu. Diambiak sumpah jabatannyo, samo basumpah bakalam Allah, samo manyabuik namo Allah. Lansuang baminuman tu aia karih tu. A namo karihnyo, Ganjo Ireh namo karihnyo. Oh, sumpah tu balaku sampai dunia kiamaik bagi nan mamikua gala pusako. Lai tahu tu nan mamikua gala pusako kini, barek. Makonyo urang nan duduak jadi niniak mamak dulu, bajalannyo lamah lambuik, mangeceknyo lamah lambuik, lamak manih, sagalo macam. Tapi kalau lah tibo di sidang tu lah, nyo tagang tapi baleo-leo. Nyo kandua badantiang-dantiang, kareh ndak tatakiak, lunak ndak lo bisa disudu lah. Nah, itunyo dulu. Revolusi ko harus oleh generasi muda, ndak ado urang tuo doh. Kalau tuo tangah apo tu, nyo lah duduak lah anu sadonyo. Generasi muda, ya, artinyo cadiak pandai jo parik paga ko lah nan ka bagarak. Cuma baa manyatuannyo kini tantu basiansua kan, ndak mau sakaligus kan. Kalau istilah ambo kan ndak bisa satahun, 2 tahun, ndak bisa. Tapi tujuan kito ko jaleh. Itu kan. Tapi awak apo siko lah awak konsep iko kan. Nah, konsep ko tantu lamo tambah taruih-taruih, akhirnyo jadi. Itu kan. Jadi ndak baa doh, kini bara urang ah bakumpua ko mah. Nah, mungkin nan katibo batambah lo sakiko lai. Kito apo lo, nah, nan ado kini ko tantu amak kunyah-kunyah sadonyo kan. Iyo kan? Bisuak batamu lo baliak. Tantu awak basamo pun nan ka manuangkan anak, kamanakan anak mamaciang kan. Akhirnyo nyo manya.